Ipungkah hita ma kebaktianta bani bot nari on, pasirsir hita ma dirinta. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Parlobei ma pindahi hanima harajaon ni Naibata ampa hapintoranni, dob ai tambahkononni do ganupan ai bennima. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, paridop ni uhur na tarsulur, bani panorang on roh do hanami hu Bamu martarima kasih, mamuji ampa pasangapkon Ham. Ai botoh hanami, Ham do harohan ni haganup na porlu bennami. Ham do simada hanami, anjaha pitah hu Bamu do hanami marsombah. Ihaporluhon hanami do mangindahi harajaonMu ampa hapintoranni. Halani ai, bere Ham ma gogoh bennami, laho patalupkon hanami totap marparsaoran hu Bamu. Urupi Ham ma hanami, ase dihut hanami jumpahan haluahon ampa hagoluhan in. Amen. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 1, ayat 1 pakon 2. Teks ambilan minggu bani hita bagas borngin on, ai ma tarsurat bani 2 Musa 23 ayat 1 sampe 9. Titah pasal parsaoran hubani hasoman jolma. Seng bulih pararatonmu barita ladung, anjaha seng bulih urupanmu parsalah gabe saksi hagedukon. Seng bulih idekkononmu tahi ni halak simbuei laho manjahati, anjaha seng bulih manaksi ho bani sada paringoran, taruyun bani halak simbuei laho papeolhon uhum. Na miskin pe seng bulih apitonmu bani paringoranni. Anggo jumpah ho lombu ni musuhmu atap halode ni kahou, maningon mulak toguonmu ai hubani. Anggo iidah ho halode ni halak na mangkagigihon ho tibal halani sibobanonni, seng bulih paturutonmu tibal. Maningon pajongjongonmu do in rap pakon sibobanonni. Seng bulih papeolonmu uhum bani halak na miskin na i tongah-tongahmu ibagas parkarani. Paholang dirimu hun hata ladung, anjaha ulang bunuh halak na bujur pakon parpintor, ai seng ra Ahu mamintori halak parjahat. Seng bulih jaloonmu sisip, ai papitung na marpangidah do sisip, anjaha papeol parkara ni halak parpintor. Seng bulih hilangonmu halak dagang, ai ibotoh hanima do uhurna halak na dagang, ai halak dagang do hanima hinan i tanoh Masir. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Paima manangar ambilan hita, mandoding hambeni Haleluya nomor 453, ayat 1 pakon 2. Pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Naibata Jahowa, Bapa nami na i surga. Tarpuji ma Ham Tuhan, na totap paingatkon hanami bani pardalanan ni goluh nami. Pardalanan na buei tumang dinamika, na terkadang mengkhawatirkan, na terkadang lang iarusi hanami. Tapi marhiteihon ni hatamu, na patotapkon uhur pakon pingkiran nami, gabe semangat na bayu ma in, lambin padoraskon semangat nami mambalosi Ham. Ai ma ulih nami, marhiteihon ni hata-Mu na ondos hubannami bani panorang borngin on. Amen. Bapa inang hita haganup na hinarga ni Tuhanta Jesus, Shalom ma hubanta haganupan. Shalom. Terkhusus anak-anak kami sekolah minggu, shalom semua. Baik, belajar daring, ada enaknya, ada tidak enaknya, tapi harus kita lalui semua. Baik, hata ni Tuhan na ondos hubani hita bani partonggoanta saborngin on, ai ma na humbani buku Lahoan ni Apostel bindu 5, mamungkah humbani ayat 1 das hubani ayat 11, ase riap ma hita mambasa secara responsoria. Bungkah hita ma. Pasal si Ananias ampa si Safira. Adong ma ijia sada halak na margoran si Ananias, rap pakon parinangonni, na manjualhon tanohni. Ibagas botoh ni parinangonni, iponongkon do deba bohini ai. Deba iboan anjaha iberehon i lobei ni apostel ai. Tapi nini si Petrus ma, Ale Ananias, mase ma igoki sibolis uhurmu, gabe iladungi ham Tonduy Napansing, anjaha iponongkon ham deba boli ni tanoh ai? Anggo ijolomi ham in, ai lang saguru bamu do, anjaha ijual ham pe in, ai lang tong do saguru bamu? Mase ma toguh uhurmu mambahen na sonin? Sedo jolma na niladungmu ijin, Naibata do. Tapi ijin ibogei si Ananias hata ai, tompas ma ia lanjar rotap hosahni. Jadi mabiar tumang ma haganup na mambogeisi. Jadi roh ma halak siposonan ai. Ibaluti ma sidea mabangkeini ai, dob ai iusung ma hu darat laho mananom. Dob salpu hira-hira 3 jam, roh ma parinangonni ai, tapi lape ibotoh na masa ai. Jadi iparsahapkon si Petrus ma ia, Hatahon ma bangku, na sada on do ijual nasiam tanoh ai? Ea, na sai do, nini. Tapi nini si Petrus ma hubani, Mase ma sauhur nasiam manlajou Tonduy ni Tuhan in? Tonggor ma, bokas ni naheini na mananom paramangonmu. Ham pe, usungon ni sidea ma hu darat. Jadi pintor tompas ma ia i lobei ni nahei ni si Petrus, lanjar rotap ma hosahni. Jadi sanggah masuk halak siposonan ai, domma matei ia jumpah sidea. Iusung sidea ma ia hu darat, anjaha itanom ma hu lambung ni paramangonni. Riap hita ayat 11. Jadi mabiar tumang ma haganup na sakuria ai ampa haganup na mambogei ai. Amen. Sonai ma dasni, tarima kasih ma hubanta haganupan. Hita haganupan bapa inang na maposo na hinarga ni Tuhanta Jesus. Mengapa Alkitab menceritakan kisah yang sangat sadis-sadis ini? Apa makna pembelajaran, apa makna atau pesan yang boleh kita pahami tentang peristiwa Ananias dan Safira ini? Ijon ma lebih bagas ipahami hita haganupan bapa inang. Rupanya secara Alkitab mau mengajarkan songon na isobut marhitehon ni ambilanta on, walaupun itu agak seram, tapi na ididah hita bahwa ada di sana yang namanya dosa persekongkolan antara suami dan istri. Dosa persekongkolan dalam arti mase parinangonni paturutkon. Kalau tahu suaminya tidak benar, mase ipaturut bani kategori na lang benar ai. Maka songon na isobut hita mengenai apa pesannya, maka pesannya sangat sederhana sebenarnya, bahwa marhitehon ni ambilan on sihol mengingatkan anggo adong na ididah hita na lepak, terkhusus di tongah-tongah ni komunitas, terkhusus di tengah-tengah keluarga, marilah kita saling mengingat. Jadi poin yang mau kita angkat sebenarnya marhitehon ni ambilanta on bahwa posisi mengingatkan itu adalah sangat luar biasa, walaupun hasil atau jawab daripada proses mengingatkan belum tentu sesuai hubani harosuh ni uhurta atau sesuai hubani maksud na ibagas uhurta. Tapi justru na isobut marhiteihon ni ambilanta on bahwa mengingatkan itu juga adalah salah satu cara yang terbaik. Ketika lang ra hita mengingatkan, berarti itu sudah sama saja dengan mendustai Tuhan. Mangoto-otoi Tuhan. Janah ai ma na ipagolpa marhiteihon ni ambilanta on. Jadi hubani hita ganupan Bapa Inang, barangkali kita ingat ada peristiwa pada tahun 2016 yang lalu. Pada pertengahan 2016 yang lalu, yaitu tentang kasus vaksin palsu. Ada sebuah keluarga, karena sang istri dulunya adalah sebagai perawat di sebuah rumah sakit, maka mungkin dia mengetahui sedikit tentang vaksin. Akhirnya mereka berhasil membuat yang namanya vaksin palsu dan mereka berhasil untuk memasarkannya. Akhirnya mereka ketahuan dan mereka ditangkap. Artinya songon isobut hita, ya sama saja seperti yang dialami oleh Ananias dan Safira. Nah, halani ai hubani hita haganup Bapa Inang marhiteihon ni ambilan on, on ma singat-singat na parlobei na ididah hita bahwa Ananias dan Safira adalah sebagai pasangan suami istri yang kompak tapi dalam hal persekongkolan. Anggo ididah hita bani ayat 2, ibagas botoh ni parinangonni iponopkon do deba bolini ai, deba iboan anjaha iberehon i lobei ni apostel ai. Jadi jemaat mula-mula itu adalah mereka saling berkumpul, menjual harta, membawa makanan untuk dibagi-bagi bersama, dan itu semua dalam hal untuk pekerjaan-pekerjaan para rasul-rasul. Ijual sidea jumani dengan alasan adalah untuk mau mengembangkan atau untuk menopang pekerjaan rasul-rasul, tapi dobkonsi tarjual juma ni sidea, lang haganupan iberehon. Loh, para rasul sebenarnya nggak ada menuntut, tapi on ma na sinobut. Mereka yang berjanji, tapi kenapa nggak ditepati? Songon doding dangdut ai, kau yang berjanji, kau yang mengingkari. Kau yang berjanji, kau yang mengingkari. Ai ma na terjadi? Justru ketika, anggo isobut hita nongkan ai, ketika Ananias yang mengingkar, kenapa Safira sebagai istri mendiamkannya? Ai ma na isobut nongkan ai sehingga isobut hita bahwa tanoh na ijual sidea, para rasul-rasul tidak mempersoalkan, tapi na ipersoalkan adalah tentang janji iman yang dijanjikan menjadi melenceng. Jadi ai ma na ipagolpa bani ayat 3. Anggo ididah hita ijon. Tapi nini si Petrus ma, ale Ananias, mase igoki sibolis uhurmu, gabe iladungi ham Tonduy Napansing? Jadi kalau kita baca di dalam Matius 12 ayat 32, Matius 12 ayat 32, salah satu dosa yang tidak bisa diampuni adalah dosa untuk mendustai Roh Kudus. Mendustai Roh sama saja dengan mendustai kata hati, mendustai paruhuranta. Janah ai ma na isobut, mase ma iototoi sidea diri on. Jadi bukan Tuhan yang diototoi, bukan apostel yang diototoi, tapi dirini sandiri. Jadi isobut ididah hita marhiteihon ni ambilanta on bahwa mereka langsung meninggal pada saat itu juga. Ananias langsung terjerembab ketika Petrus menyampaikan itu. 3 jam kemudian datang istrinya Safira, disampaikan juga berita itu. Mereka juga, Safira juga langsung terjerembab. Artinya tidak ada pengampunan. Nah, inilah implementasi songon na isobut bani Matius 12 ayat 22 bahwa tidak ada lagi pengampunan. Nah, kalau disebut dosa untuk mendustai Roh, tidak ada lagi pengampunan, karena di dalam kategori ilmu Trinitatis yang disebut dengan dosa kepada Bapa diampuni oleh Tuhan Yesus, dosa kepada Tuhan Yesus diampuni oleh Roh. Maka kalau ada dosa kepada Roh, tidak ada lagi di belakangnya. Jadi Allah Bapa, Tuhan Yesus, dan Roh Kudus itu Allah Trinitatis yang penuh dengan kesempurnaan di dalam berkatnya. Maka on ma na isobut hita nongkan ai bahwa niat yang tidak baik itu isobut marhiteihon ni kondisi keluarga Ananias dan Safira, ada yang disebut dengan dosa persekongkolan. Na paduahon nang ididah hita bahwa marhiteihon ni ambilanta on ipabagas secara haporsayaon bahwa ingatlah bahwa mata Tuhan ada di mana-mana. Anjaha ibotoh si Petrus bahwa mereka menjual sekian dan yang dikasih adalah sekian. Tapi on ma na isobut hita, mata Tuhan melihat niat. Jadi memang ketika kita memiliki motivasi, ketika kita memiliki niat yang baik, lakukanlah itu. Jangan tunggu besok, patar ma ai. Halani posisi kondisi patar pasti berbeda dengan yang hari ini. Maka ijon ma ipagolpa Apakah niat itu adalah benar-benar murni untuk boleh di dalam pelayanan kepada Tuhan, atau niat yang bagus itu adalah hanya membungkus, anggo isobut hita nongkan ai, ase jenges idahon ni hasoman? Apakah niat yang bagus itu adalah supaya dihormati, supaya disanjung, atau disegani? Maka marhiteihon ni konteks na ialami ni si Ananias pakon Safira, barangkali mereka supaya dipuji oleh gereja mula-mula, teman-teman yang lain, ra sidea manjual salambar juma sebidang tanah. Dan itu dianggap sesuatu yang luar biasa, tapi di dalam realitani mereka tidak memberikannya semua. Maka jelas ipasingat marhiteihon ni ambilanta on, memang lang adong na mambotoh barangkali halak na legan, tapi hubungan saya dengan Tuhan, antara hita pakon Tuhan, itulah yang tidak bisa dibohongi. Anggo dari segi goran do hubani hita ganup bapa inang, lang na hurang jenges goran ni si Ananias. Ananias artinya adalah God is gracious. Artinya Allah itu adalah sangat ramah. Sonai homa ni si Safira, Safira itu adalah sangat-sangat indah. It's beautiful. Nah, age pe sangat ramah bahwa itu adalah bersumber daripada Tuhan, tapi anggo roh hape sibolis manyusupi, boi do gabe pardosaon berikutni. Nah, jadi marhiteihon ni peristiwa on, on ma na gabe singat-singat ni Tuhan hape hu tongah-tongahta, bahwa cara hidup jemaat mula-mula songon isobut marhiteihon ni ambilanta on, mereka sangat rendah hati, rela berbagi. Maka kerelaan berbagi, karena kondisi jemaat mula-mula banyak yang susah, sehingga kerelaan berbagi akan menopang hubani kehidupan ni halak-halak na susah. Sehingga bahasa na legan, lang dong be sidea na kekurangan, lang adong be na miskin, karena konsepnya adalah untuk siap berbagi rasa. Na paduahon homa isobut bahwa anggo isobut hita ma marhiteihon ni singat-singat marhiteihon ni ambilanta on, rupa-rupanya peran daripada Roh Kudus songon isobut hita nongkan ai sangat luar biasa hape i tongah-tongah ni kehidupan on. Peran daripada Roh Kudus adalah untuk mengajarkan kita bagaimana untuk berdiakonia. Berdiakonia, berbagi untuk menyerahkan apa yang diberikan Tuhan kepada kita, sehingga teman kita juga akan menikmati anugerah dan berkat Tuhan. Artinya, secara sederhana, kita disengaja ditempatkan oleh Tuhan di tengah-tengah keluarga, di tengah-tengah lingkungan untuk menjadi pembawa berkat, untuk menjadi pamboan pasu-pasu hubani hasomanta, sehingga hasoman pe mandaihon bagaimana indahnya berkat yang daripada Tuhan. Halani ai hubani hita ganupan bapa inang, biarlah pengajaran na isobut marhiteihon ni peristiwa na isobut marhiteihon ni ambilanta on, Ananias dan Safira, bukan menjadi menakut-nakuti, tapi adalah semakin mendorong supaya kita untuk lebih tulus, untuk boleh melihat kondisi kekurangan yang ada di tengah-tengah kita. Jadilah kita pembawa berkat yang tulus i tongah-tongah ni parsaoranta bani siganup ari. Amin. Martonggo. Tarima kasih Tuhan bani hata-Mu na pasingatkon hanami. Memang anggo iparuhuri hanami peristiwa Ananias dan Safira adalah begitu kejam dan begitu menakutkan. Tetapi Tuhan punya cara untuk mengingatkan, bahkan menyadarkan kami sebagai kuria-Mu, ase tetap ibagas ketulusan pargoluhan nami, bahkan lambin isadari hanami na ipake Ham do homa ni hanami gabe parhitean-Mu, siboan pasu-pasu i tongah-tongah ni haganupan pargoluhan nami. Ase pasu-pasu Ham ma haganupan kuria-Mu, pasu-pasu parrumah tanggaon, pasu-pasu parniombahon, pasu-pasu ekonomi, pasu-pasu kesehatan, totap ma Ham na gabe sibalosan nami. Sonai homa ni niombah nami, na marsikolah, na marhorja, na manorih horja, niombah nami na dohor na daoh, totap ma homa ni paingat Ham sidea, supaya senantiasa semakin tulus melayani Tuhan, bukan mendustai kata hati atau mendustai Tonduy Na Pansing na domma sorap ibagas hadirion nami. Sonai homa ni anggo dong keluarga ni hinaholongan nami na ibagas pergumulan, pergumulan halani sakit penyakit, pergumulan halani masalah ekonomi, pergumulan masalah hubungan keluarga. Bage do pergumulan-pergumulan na ialami hanami. Ase pargogohi Ham hanami, ketika Tuhan mengizinkan pergumulan itu terjadi, maka Tuhan punya cara untuk mengajarkan sesuatu yang terindah dan terbaik i tongah-tongah nami. Sonai homa ni hubani niombah nami, na domma namin sidea patut jumpahan hasoman saparuhuron, anggo lape boi jumpah, tapi totap ma hanami mangarap waktu terindah dari Tuhan, Ase ajari Ham hanami mangarusi rusia kehidupan, janah sonai age hubani niombah nami, sadarhon Ham sidea bahwa harus ada keseimbangan hidup untuk menata karir pakon menata masa depan yang terindah. Terkhusus homa hubani orang tua nami na ibagas perawatan ope nuan das hubani panorang on, Bapa Samas J.P. Damanik, Bapa Sintua J. Sinaga, Ompung Samuel, Ompung Jona Raboru, Ham ma totap homa na mambere kekuatan, na mambere semangat hubani sidea, marhitehon ni keluarga na gabe perawat, na gabe pendamping bani sidea, tetap ma Ham marpasu-pasu, ase totap sidea marhaondosan pitah hu Bamu. Holong Ham Bapa, bani na menghadapi pandemi COVID-19 on, totap do hanami marhaondosan hu Bamu. Bapa nami na i surga, terkhusus bani panorang siang ni ari on, marondos hanami hu Bamu, mangondoskon keluarga hasoman sahaporsayaon, Bapa Hendra Sipayung na marujung goluh, na sogod i Rumah Sakit Doris, janah domma berangkat bangkeni manuju hu Jakarta, janah patar pagi jam 4 berangkat manuju hu Medan. Ham ma na mambere gogoh hubani keluarga na mamasu-masu pardalanan, sonai homa hubani inang sinrumahni na baru operasi malahirkon bani nari Sabtu, bahkan nantuari ope mulak hu rumah, sehingga borit ma tumang pangahap mambogei barita on. Tapi pos do uhur nami, marhitehon ni kuasa ni Tonduy-Mu na pansing, mangajari, mampargogohi haganup keluarga on untuk bisa mangidah haganupan peristiwa on, na ibotoh Ham do na masa on, lang adong na tarsilumur i lobei-lobei-Mu, sehingga margogoh ma sidea mangarusi haganupan rusia ni pargoluhan on. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, ondos hu Bamu ma tonggo pangindoan nami, balosi Ham domu hubani harosuh ni borit. Amin. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 411, ayat 1 pakon 2, irik patumpu hita galanganta. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, panompa janah harohan ni haganup. Tarima kasih ma bani panumpakion-Mu hubannami das hubani panorang on. Sonari patumpu hanami do galangan nami hu Bamu, na gabe hataridahan ni tarima kasih nami Bamu. Sai jalo anjaha pasu-pasu Ham ma galangan nami on, laho pararatkon harajaon-Mu i dunia on. Sai paingat Ham ma hanami bani tanggung jawab nami tarlobih i kuria-Mu, na gabe hasaksian ni haporsayaon nami hu Bamu. Bagas goran ni Anak-Mu, Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma galangan ampa tonggo nami. Amen. Riap ma hita martonggo marhiteihon ni tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na mapansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, Sai saut ma rosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago, ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma na mangkasomani nasiam haganupan. Amen. Shalom, Bapak. Shalom, selamat memasuki Minggu paualuhkon dob Trinitatis. Horas ma hubanta haganupan.